Не думала, что он такой. Не знаю, насколько меня хватит. Неужели надо всю жизнь терпеть? О Аллах, даруй мне спокойствие принять то, что я не могу изменить, храбрость принять то, что могу, и мудрость, чтобы понять разницу. Классическая жизненная ситуация. И сколько таких людей, чья судьба так и не сложилась. В наше время понятие «семейные ценности», создание крепкой семьи ушли на второй план. Проблема ранних браков в чеченском обществе назрела давно, так как, по данным статистики, именно такие семьи быстро распадаются. Глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров, обеспокоенный данной проблемой, призвал духовенство региона доносить до молодёжи, что создание семьи — это исключительно ответственный шаг. И мы должны учить молодёжь оберегать семейные ценности. ДӀаяьллера и, хӀун яьннарг яьллера и бохуш, шаьш и некъ белла царна тӀе, цара лелош дерг ямартло ю хир ас, цара лелош дерг. ХӀунда аьлча вай зуда лелор яц, зуда дийначу мах бийр бац, нах чу булур бу аьлла, догӀу, наха догӀу, массо а нана шен йоӀана ладоьгӀуш, догӀу, Дела екъа баьхкича, догӀу, да мацалла дас, догӀу, дехар дӀалуш, чохь болчара нана йоьлхуш шайн йоӀ, догӀу, и 12 шо дацара, 13 шо дацара, догӀу, бохуш. Маре оха зударий бу 12 шо кхаьчна, догӀу. Ну, ас боху, догӀу, иштта бахийта, догӀу, беза, ну, делахь дӀа ма бахана, цӀа баьхна дукха ма бу вай, разводаш дукха ма ю вай, дас, догӀу. Чохь хӀора заман чохь имамаш ма хилла, догӀу. Цара имамаш, догӀу, болчийн, догӀу, цара, догӀу, Ӏеламнах, я имею в виду, цара вердикт дӀакхайкхош, догӀу, тахана йолу заманций хӀара мегар ду. ХӀо бакъонций вай дехар ду бохуш. Вай Ӏеламчу наха тахана иштта вайна гӀоле ду, догӀу, вай тахана йолу ситуаци ларъе вайна, догӀу, бусалба дин лардан вайна, тӀаккха адамалла ларъе, могушалла ларъе, догӀу, вай хӀара оьшуш ду, хӀара дин дуьхьал дац аьлча, тӀаккха, догӀу, иза ларъе ма йий, масала. Крепкая семья — это основа, фундамент государства. Любое общество стремится оставить достойное молодое поколение, а хорошее воспитание человек, как известно, может получить только в благополучной семье. Для сохранения современной семьи важным условием является высокий уровень нравственного воспитания молодых людей. ШарӀо Къуръан чохь Дала хӀун боху, иза гӀало галдаьллачу меттигехьа, оцу зудчун агӀонгахьара а, и яхана йолуш болчу нехан агӀонгахьара а ши стаг, хьекъал а долуш, кхетам а болуш, Ӏилма а долуш волу ши стаг охьа а хаьа вай, хӀунда хила яра? Бехк хьенан бу кхузахь? Аьлла, царна юкъахь дерг къаста а дина, царна юкъахь юха барт бан хьовсабо. Далла дезаш дерг маслаӀат ду шуна юкъахь долуш долу аьлла Къуръан чохь Дала билгалдо иза. Цундела, йоӀ агӀонгахьара а, оцу йоӀ марзхой агӀонгахьара а, и захало лардан гӀерташ, кегийчеран хьекъале тесна а ца дуьтуш, и захало лардан гӀерташ, царна юкъахь машар латтабан гӀерташ, церан гӀалаш нисдеш, шина агӀора а баккхийнаш хила беза. Цунна тӀаккха и захало атта духур дац. Не всегда молодые люди бывают готовы нести груз ответственности, выполнять свои обязанности, проявлять терпение и снисходительность. И вот результат — огромный поток разводов. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «أبغض الحلال إلى الله الطلاق» аьлла. Далла уггар ца дезаш дерг иза зуда йитар ду. Хьанал ду иза. Са хуьлучу даьлча йитта ца йитча дан хӀума дац иза. Ну, Далла ца деза иза аьлла, Далла дезаш хӀума дац иза. Цунна царна гергарло а догӀу, тӀаккха дахар а догӀу дера адамийн. Цундела зуда вай кегий нах, бакъдерг аьлча, зуда йита жима сихалуш бу дуккха а. Ша дуьххьара цунна оьгӀаз ма вахханехь, я цуьнгара цхьа кӀезиг-мезиг хӀума ма деллинехь, я ша реза воцуш цуьнгара дош ма хезнехь, я лела ца хууш жима йоӀ хьаялича, я мардеца, марнеца, я марйишица, я марвешица цунна цхьа, тӀаккха цуьнгара цхьа мелла а гӀалатло яьлча а, сохьтан чохьа дика къонах хила а гӀертий, жима лела йолуш йолу йоӀ цо ца Ӏамадар бахьана долуш, ца хаар бахьана долуш, гӀалат Дала ма долий, оцу сохьтан чохьа и йоӀ йита сихло кегий нах. Цундела бусалба дино зуда йитарехьа сихо ма е боху, хьехар де боху, ала боху, кхете боху, охьа а хаий дийца боху. Молодые люди не всегда умеют разговаривать и слышать друг друга. Вот, и вот такой вот юношеский эгоцентризм, как с одной стороны, так и с другой. Вот я сказала, нет, я сказал. Да, а просто сядьте, услышьте друг друга. Вот это тоже определённая зрелость для этого нужна. Вот в основном проблемы вот такие. То есть материальные, ещё не окончили учиться, не стали на ноги, не приобрели профессию и не умеют себя, не могут ещё себя обеспечивать. Вот. Ответственность слабая, как за создание семьи, причём, так и за развод. Чем выше, чем больше общих интересов у семьи, чем больше общих целей, тем она прочнее. Как говорится, залог семейного счастья кроется в доброте, откровенности и отзывчивости. Люди создают семью и вдруг почему-то через некоторое время перестают понимать друг друга, становятся равнодушными. В результате семейная жизнь становится невыносимой, тягостной. И почему-то уже при первых трудностях, встречающихся на жизненном пути, семья рушится. Зуда йитар, иза сихвала мегар долуш хӀума дац, ша хӀуьттур ю моьттуш. Дош бен ма дац, ши дош бен ма дац и олуш дерг. Цунах и аьлча я къонахчалла тӀекхеташ а яц, я дарж лакхадолуш а дац. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уггара тӀаккха чӀогӀа верг а, къонахчалла дерг а мила ву аьлча, шен оьгӀазло сацалуш верг ву аьлла. ОьгӀазло гуча-м хьаьнга а ма яккхало, акхаройчуьнга а яккхало оьгӀазло гуча. Амма ша оьгӀаз ваханчу хенахь и шен оьгӀазло сацалуш хилар, иза тӀаккха дикачу амалех амал ю иза. И мы знаем тысячу примеров, что брак в раннем возрасте сказывается на здоровье женщины. Молодые матери в большинстве не готовы бывают ни к рождению ребёнка, ни к семейной жизни в целом. И рождение детей в юном возрасте плохо сказывается на её здоровье и на здоровье ребёнка. Ну, я как врач, эта тема очень актуальная, скажу, что организм молодой женщины не готов для рождения здорового ребёнка. К сожалению, статистика показывает, что именно у молодых женщин дети чаще всего болеют сердечно-сосудистыми заболеваниями. Чаще всего, по статистике, это доказано мировым сообществом, ДЦП. Часто нервная система страдает. Вот, с точки зрения медицины надо учитывать возраст женщины. Это очень важно. Жениться и выйти замуж в молодом возрасте, вот молодой организм, как сорвать неспелый плод и надкусить его. Один укус будет, остальное выбросится. То есть вот так же и молодой организм. Он не готов, он может остаться в стороне от тех спелых, которые созрели. Пусть наши девушки выходят вовремя замуж, вовремя учатся, учатся хорошо и растут на радость и семье, и нашему народу. Конечно же, семья — это труд, семья — это ответственность. И по-настоящему человек может быть счастлив только в семье. Главное, чтобы мы все помнили, что только терпение и воля, уважение и взаимность сохранит семью. Передаётся со слов Айши. Поистине, среди верующих самая совершенная вера у того, кто самый благонравный и самый добрый к своей семье.